kardom nilimen sarnong erongpi prangsi nangli phan kardom pajer eglo kardom lasi alang li penili tum por asapso alang li thitame kedam nangji asai do ekpik apo chini litum short pen mate thihek pen chini litum chingki chethan pon ekpo nangli lam nilitum penang an ar julong lo la pen chethang plup asonsi dolo karbi anglong along ke ladak karbi anglong along pen nang anadim statue do mate kumlin do get pen chenglok la pen dipuarong supi long sitame ason jambili thon la pen sirvo mu thongnok be rong pharpi rong be la poson si kajir rong hangpi pin nang an elitum langdam lo la pen dam lo pulo tang to elitum thek dam lo la sona thaksi karbi anglong along west karbi anglong east karbi anglong along sitame dopik an sila kaddo kawe nilitum kar julong ateng pen ke nang di sila kaddo kawe kaselam pusi nilitum arjulong la sila bang so bang nang lihin pen thanik jima kalang la hoi glo nili dak 2017 aning kan pen dak karbing long chebang pen 2018 aning kan pen ke nili ason kam ke klem pon pangcheng pon lo jene ke cheng pon architecture pen sita cheng pon lo ba sculpture pen sita mi cheng pon lo ase along kaprek pen 2018 pen nang klem bom till now pini 2025 an nale nangli laso rong pharpi rong be sitame nangli si kaselam pola nili to marjulong lo si la bangso kaselam pon nangli kamatha pentong kaselam pon ma matang te komani tong lapu ki ar pen kopini lasonang pajir do iglo la actually ke ni a project do an ke de mithang si mane drawing ke prepare semar la de se make it semar po la de se ekdam inghanda model ot po la de se ako metal casting ba fiber casting en po asal la bangso rong pharpi rong be along ke kumlin do la sila bangso complete ke nangli chiklo jon bak ma ko an se an iglo prapi glo la chiklo jon nang ne nasod ni tum hedi ki ot ekdam ajo philo ta order red mate chiklo jon nang ne la lan lo fast ni tum mala antiep prap anat lan amulok ke ong pen hedi aphai ke ong pen je la in short time ni tum iklem hedi la delang praktik ya lah hedi tang te labang so ke klem pon nang li ning ke thepen koson labang penang ananing kan nang dun ji la laso actually laso medium ge de la ke 50 years ki guaranteed la 50 years guaranteed la no thank you punon silver mu punon thongnok be punon 50 years guaranteed la ke ihang helo eba hinone lo laso pipen lo pulo tang ta ko lar punang po laso mane isialam le je thang the pulote bak thlo parai re ba pene bang thengnam parai re bote century tandam tame ame thang sipun hang dagi pu kalilo kele arve ke klopan si ban lo bote pini kloplang ba kloplang ba chingji rai pu ya lo sono ban te tame mane theng dak nang po nohole pini klorai nang po lan ete hinun ni lo nali kumlin selamji pu bihek pentong akimang lapuson do ikmal ha labang e kalang lo je nilita ene bihek penta te nining hangol prang nili bihek penta je jene ke Karbi Youth Festival along ta bang tum ekdom aprang exhibition paklang piktik mate bihek penta nili hadak don po lang don po ajak po hemle che bang sita hol hai bang ke klem bang tum ki ada pod hai si hem ta bang po ning nang do e titi po ke apo nilita pinela bojar kalar chonam po nilita enewe tame hem tala pudro bom titi po ining samo ditilo mane langnodak kalang la nangli phan nangli bihek pen sia ke mang kamatha pulo he la sila bangso angbong pen nangli phan kumat ni nangli long nang ka cherap don thir kluk abang nangli hadak an kili don rock pen pinier ni la puan ke klem long lok kumat ni aphan nangli ka churukang tungba kumat si nangli phan la puan nang support don ikla to ke sengsi ke la polo je
pai po hir jumi ke asoma to lang dai ta do kalang ase kicing sik la tuman hir to nang kok po la pen puthot ako don rap sita po tirung cerek sita la po nang ram bom lo la pen ni pudam ji non chi bom itum kacing hon nai la pen ning chit nai a ake hai doktor tuliram rong hang sita me alang full sot em do bom lang education em ha hala so hot si nili phanta de apo flight ticket ang np bom ba kicali across ta ahut pen ke nang pidun pig lo si non ta ning sing sam o alang li phan ge non ta lang nasi la sai akhir jumi si non ta lang ning tangkring si do la rong pharpi rong be ke semar bai ning sam pig lo neta ni ta ni methang ni ko pai lo si chemat thale ni ko pai lo chemat thala je athe je abostu lahai afur kimo lahai afur kimo ke je elitum karbitum ke thek dam long le chini dam do lang ma the athe elitum long ke je books le do takle je illustration le do takle je la so to mo pense example hala no son la pilopo rong parpirong be lo la pen la so comics lagi dota gele sita me by true visual ke itum ke non sculpture pen si paklang lo mate sculpture na sila so sculpture bangal gutte ka karbiarat atom ta theklang po ke damtang dak kibi barim halata nang litong islamik ma hala bangke bostu ke bang so aprang hala biran sing ha kwa amni sing semar Tante hala aprang pen non kopi de kache prek doma. Aprang ma difference ke di la pula je la amuni da phai bang non bang pong chat la pen asai sa non pathi chat tame hala design la ro pharpi rong be mat la design la pen hala ri sang hota design anta isigat lo la bang sap 19-20 ke prek do kache prek do aprang pen non asap mecher tong si nili tum thek lo tame nang liga selampon ko sono ne ha tame nili tum thek long bang ke me pick ason si thek long la si mo pen nang lipulo jong si jokta phalang no ne la pen theng parai ber claim play pulo tang te century ta nang dunji pusi pulo si meolo labang la si labang so nang lika chinia teng pulo tang te ili tum matha dam lo tang te rong pharpi rong be phan ili tum ke thek dun long le tum si ke ong mane thek dun long le si hala ko sonar ji lo ne ko son pen lo ne sita hala ke selam ke cheng atum la son si ingko pahe paha ba la son si ke ot pula hai ka selam pen nang lika matha teng te kunat pen ko son pen sila bang so ke klemik lo la ha mane konsep ke la son le je atomo pen hai atomo ke la son lo je basic concept ke la je karbietum la sot ba parok richo la so toy no pa thilo lo la so pen kaphiri si ke be so pen kaphiri si ke be lo masi ke be hot polete la so action la pen la so expression ke la son po to si imagine dam la hala so pen hala so imagine dam pen si de la so expression ke ban lo bala so gesture ke ban la karbiang long angkang along pen nangan adim kumlin kibi dok piklo silakat to kave non di phua rong sopi long punon penang an adim long thek dam long lo silakat do kave nang li ke selam kadu kave ke kumat si lahai kadu kave nang pasalam iklo to lage ilitum torodam desi ke me lage ilitum kaching honai la pening chi thenai lage ili non ki bom asiem doktor tuliram long hangsi bangso lahai bidi ke nai picheng je difu town je tower bethe pen my meeting bethe la pen hem bethe same je ilikar bi asimbon ke kai kita thirwe nangji to mathasi pesar pi pensi chengpon lo la pen non punon ben
karbing long eplang se je la ke ini anian ke la o la lo hok karbi asimbon binong posi kaduk ke weta patir tip nangli non ke bang jilang akimi konane sai ke deng pon made CM sar konane nangli phan nang pingkhat pon option to iklang ma la ke alang li ilitum asiem sa je alang li amang mun ki aman ami thangalong ripan hedi nipigan je lason amang mun ki theklong ke de ilitum je pini cholobon pini penap cholobon kelongon ji ba mo phi ki koson ne chi ne ta alang ki bomo hud ke alang le je karbiarat phan lapen karbilong ri phan je ki matha pon lapen keja pon ji ke matha siuni nipik hangyang la an je ke matha ke mesi je non diputa an alon ke aliral alon ke dolomate non je karbia culture lapen karbia furgimota wir nang ni kai kita thip nang gi lapen kai kita chanang gi posi jo non het jo non pilopo rong phar pi rong beta non non la so chiklo lage te mo chiklo angbong ke ani hot helang lata ka karbiarat theklong po nase allo ali racham pi pensi itum labangso akumlin hitame karbiarat tempat theklong po kunani non akimi selam bom lokson do ik ma do la se non hadi la non alangli non hopu je karbiang long konana ma la border ke do adue hoy jeneke Nagaland adui ba Meghalaya adui ba Parakha adui ba lapu pilo Grompani adui ba apu Ensila adui bosta util haita je alangli donri mane gate le gate semar ik bom lo lata ilitum je ekdom la karbi traditional gate se ekdom akang thim si alangli ekdom hatak si ke somdam lo non lata non la sochiklo te mochiklo lata karbi arat aphan isia kibala lata paklang ikpo haladak mane pesar pipen chenglok kaprek murti la sonda do iklo hedi hada bangke lason hedi je hada bangke ilitum isia get lo mate hodi je lake hada ke mane ki kepang vui je itum je pilo po mythology concept do lapen karbi legendary concept do lapen karbi je cultural concept do je karbi cultural concept lake hadak lake pudamno te cheng doji muri doji lapen pipine cheng proksu to pipine dolo lapen plus lapen karbi je mythological concept la dakta la te edon lo je lake janson kendu lake ki bipon ke lake eta solo to majakong je ajakong olote je lake kajirong pi kendu karbi tu kendu le theote lake eta lake isi symbolize je lake solo jakong ba kajirong pi lapen chong leke theklong lote isi lake symbolize ke lake isi supin so jakong lake supin so jakong mate thonok be lalaha lapen je ilitum je ko non de karbi legendary legend la so a concept la bangke non je Samson Sing ti langkung habe songbe to je lahai tum lo he nasi la pangui pet pensi la so eta adonri semarik lo tante la swateng buludang te non karbeng la termas consider along CM cari bom bang Dr. Tuliram Rong Hang
alang li kaheman pon amang abang ke adu ya hoy long am sita me donri selam pon labji punang li thana teng pulo tang te non selam bom lo pulo pulo tang te non karbiang long pinang an kaprek kaprek karbiara tum ningji pon hordo karbiang long ke adu ya hoy tame bang nang cerai bom lo dapen long le hi nang kon bom lo tame non nang li ke thana mateng pulo tang te lake ilitum karbiang long ke adu ya hoy long anjong si wandri warason lo lake along le pakon kenang pusi donri ke semar lo mati kon pakon je phan polote donri ke semar melo kalang lake sila soteng pulo tang te ilitum karbiang long along le bang ke jokwan long ipo lake jokwan po athe lake donri ke ene ke chilem bhangli der mati lake karbi longri ke jo ahima de lake ho pusi donri ke som lo mate lake pakon bhani gali lo mati lake sila soteng pulo tang te ilitum karbiang long along le se tame ke jokwat long ipo lapen alon do ikpik po nonson example China se tame thetan adu yo hoy long angki bang lasana thaksi get mate donri selam lasong thaksi ilitum dak karbiang long se tame mo penang li ke thana teng yong se selam lap lo pulo tang te ladak stai si pu peng ka chehelap se tame non bang akap phere me asona bilo na pulo heading galang je lage je isiang thek le he jene non son je pu arunachal le dam sita kilurang den ke bang ami thang tuma akyat doji bai lage te bok hera lam lo jak Nagaland dak yo laurijan kilu de bang Nagaland akyat do lo so thaksi non ladak Nagaland pen pu karbiang long kilu lo pulo tang te ladak ta isi don riselam malah lake non semarik bom lo semarik bom kalau puta me naga tumbang selam bom lo na aputan semar bom lo jam semar bom lo asi long li ke kon ya lam lo bang lage ke kon bosa bang ni thap lo eta approve ke lo mate get ke non mayok le lam ta thek long poke penang an la ka to ka non ke do bom alira cham mate alira lon ke do bom ilitum theklong lo sila kato ka vita ilitum karbiang lo termas konsir CM Dr. Tuliram Rong Hang si selampon lo pusi nang li hinten tame pulo si lasonak thak nang li kachini da mateng pen ke alang li non lapuan tong kang ton ikpo ma matang te iprang tong klang ji ke ong la lage majok tata chini ikji lage ningchi thearat man ke chini lo de non eprang si ke ong alang poke athe alang li amang homan ke ington kok kelang nonanta athe non ke bang ji si ke ong lang non ke bang ji si ke lan se alon ke dola amosti tin dalan se si non si ke lang melang athe CM sar ke amang homan ke je difu me bongoy baha bithong me bongoy po phane kali kat dola ilitum la carbing long consistency do an ke non ke bang isi la an se alon ka alira cham ke dola asi ke klang jelang nase karbiarat tum ning binang ne lan so sesi nang litum theklong le pin hormo ke non sinak lang ke chengelang nasi ning chi thenon hala dipu arong so pielong la matipung tinali pupu la abaritum garden na dunglo sirvomu hala tanang litong selam iklom hala ta kalang labang so sirvomu phana bang pinang an aradatum mane ka chini ne tahai lo he pinang anatum kaning jedam to do sirvo mua bangke hala mua bangke hala chong long si archu nangji pu sita ajing ke balong si archu rong pu hala so lama sab so nang lipat archu mima mane lamang la polo de da bangke ne polo je jong si chong long le archu bolote mane lasobo phange thupera lam do mate jong chong long le archu rong bolote alang kosong gi thulang asolam lo chong abang ke alang ke to alang metang ci bosai pangsi ci orlo langke la pela no paga bangke awar sai ke celang lo jela so huda sini nili bonai
Ini ka mistake le puge kali lo. mistake kali ate le je isielam he je hala atumolong thupet polam lo matu Kalang. je la so ang deng ke je la ala abo bang bom lo je abo phan ke lang nang koi matu dong coba bin tip te abo pun dong bang ne chin ne salam Ba chorlong le dat pula hade non lom je chong ke glass kali dan hotel glass kali dat hala sohot ko binis share hor mukta hai mini glass po sonte chicharet po lalo la si choropik lo nang li pa clear pot la pen non karbiang long arata tum sita me non chini po nali tum hansa me ning chithelo athe ko son pen ku pua pot si hala dak archu rong ma pulo tangte ilitum ake hai jeki steron asangho pen ilitum phan pa clear pon lo si nangli phanta choro ik piklo nangli la an apor ka dure long sta me nangli apor na ji pidon pen ilitum phan la klada kalam the nang pachini don pot si anso se nangli same kleme dame nali fans tame nilitum ahin pen tame hirjume nang tekang lo lapen anso se litum karbiang long arat do an tum tame cerap chitu dun bom lo nang si nali tum jong si konani hem along nangli hem along ba nangli tum marong along ba konani nangli tum kupini along jong si nali tum kumlin ka selamji kumlin ki biji jong si nali tum akar ido pulo tangte nali tum bang akhai along dam pen nangli tum cepahilo dam de dat sita choklo nonamat ilitum along ilitum kaching hon teron sang ho alang li ke claim ke dam me ekpik athe dak elitum theglong prong lo tara langso difu tara langso long sitame ekdom alira lon do pik pik an project ason si litum thekpon long sonak thakna litum ko son ma kinang jia son alang li phan paklang lo alang li phan pachini lo bulo tangte alang li mo pen pulo rong pharpi rong bela ane ke ong ban stame check loi jonang ni posipu lasi isi hini bera kumlin bulo tangte alang li thi roi roi ni bai thi roi yang bong lan tame alang liam patang pi dad si posi nalitum jong si akenang sot pulo tangte nilitum tike news alang nalitum tame berta nang entame nilitum nalitum aphan ang pachini pon thekji nasipini nalitum aphan ke ban pie berta bang ke nilitum lansi paklang pon thek chot po nalitum na bangso video nang kelang dun sepadu ko pot nalitum phan tame chorolo kurbang thu